Igama lami ndinguSinoyolo Sinquthu, ndihlala eFranschhoek. Eyona nto ndinoyithetha ngeShikayina is that uqala kwam uza apha ndiqala ngo-2020 but ndimane ndisiza ndimane ndingezi. Then ndazoqala last year ke ngokuba serious ndimane ndixhaphaka oko. UThixo andenzele yona, uThixo walapha. Qala kwam ufika apha bendigula ngamandla but ngoku yonke loo nto andisenayo. Ndandinedliso but ngoku ndirayithi, yonke into irayithi. Mama nobani lo? Nisuka Where are you from? Sifransuku dad. nisuka Franschhoek. Mntanakho? Ewe Is dad. she your child? Ha? Ewe dad. Ulenamandla yena uphi? Ha? Mbambe, lethe. Yesa. Come here. Bawugqibile umzi wakho. Nkosi That's why yami. wena uletha lo mina ngibona nalo. Unjalo. Oko lo This one. ungena esithubeni. Unjalo dad, unjalo. Out. Awu. Name of Jesus. Somebody guys. Name of Jesus. Somebody guys. Loose. Kuleka. Come out, Miage. Shout fire. Zutumile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uyenzani le family? I'm asking you, what are you doing to this family? Azoxolela. Nizoxolela. Ngobani? Who are you? Nizoxolela. Huh? Nizoxolela. Ubenzani? What are you doing to them? Ezana lo. Out. Name of Jesus. Somebody guys. Into eyandehlelayo ndandisokola ufumana umsebenzi, tata wandibeka isandla ndafumana ii-offers eziyi-2. Hamba nobani? Uhamba nobani? Hamba nobani lo? Hamba nani nonke? Na hamba na Isa. Hamba naye. Nisuka phi? Franschhoek. Oh. Mama ka bathi ngibani lamfana? Linamandla. Uphi? Phangele dad. Usisa wakhe uphi? Basebenza dad, ufumene umsebenzi. Eh? Ufumene umsebenzi kusokusa dad. Ufumana umsebenzi? Ebesilapha Tuesday. Tuesday. Thursday wafumana I-job offer ezimbini. Ewe dad. Benila Tuesday. Thursday wafumana i-job ezimbini. Ewe dad. All right. Ndafumana umsebenzi, inkosi.